Ciro Giorgio che interpreterà un brano di Viviani, Don Nicola. Grazie dell'accoglienza che all'apparire della mia... No, no, grazie! E allora di nuovo grazie dell'accoglienza che all'apparire della mia presenza dopo una lunga assenza mi ha avuto aderenza e mi ha mostrato questa circonferenza. Io adesso mi sono alzato, sono stato influenzato. A spagnolo mi ha consumato e mi ha ridotto in alice salata. Ma quando la febbre mi è passata fu nei pur che il chinino lo stato e a di bomba che ha pigliato l'epidemia si è sviluppata. Rinda a casa si è cuccata presso a cucchiara per mio cognato, la sola, un frate, la mamma mia. Io mi sono visto sconfidato e ho pensato terrorizzato. Che carro furono per rincarare, quasi qualcuno ha preso a io, io che Dio vuoi che ci passato? Oh Signore mi ha beneficato, perché si sono tutti sanati con l'igiene che hanno portato, siamo stati biancheggiati, arracquati, disinfettati, la capo bene ci hanno appestato l'acido fenico e sublimato. Voi poverelli, ma cristiano moriato mi saranno immaginati che la miseria mi ha pigliato. E non vi siete sbagliati, l'avete indovinato. Io stavo a Pozzuoli impiegato, lo terremoto sono fiscato, la risorsa che hanno mandato per soccorrere i danneggiati, poi non l'avevo visto manco piccato, perché con comitato si sono passato proprio tu. Sicché mi sono da mano a mano sono studiato e sono sbagliato, sicché i signori se l'hanno contato, i signori se l'hanno arruinato, i signori se l'hanno mangiato per farci un grasso a quello. E io povero disgraziato sono rimasto come malato, cornuto e ammazzato. Intanto a Roma, più notizia ha voluto fare la polizia, ma sono da tutti i servizi ci stava a 10 la giustizia. Che fornitori faccio un quiz eccetera. Ah, faccio la giustizia! Quando i soldi stanno in esercizio, a tutti quanto fanno calci e vizi. Piglia a casa, afferra a tizio, qualche arresto per fittizio, quello, o tra i mariuoli a giustizia. C'è stata l'amicizia, che a parlare in un giudizio, pare quasi un'ingiustizia. Quello non c'è da bene. Come avete capito, esce la fabbrica e l'appetito, ma non c'è no. Non c'è da nessuno sente figli che sbagliano la moglie e si lecca la figlia. E vogliamo ma così, uno l'ha serata figlia. E poi ogni tanto mi fa un figlio, che poi niente fa la sveglia. Andiamo, che la signora venga d'accordo, ma contento pure non so. Niente. E voi che non è da crepapello, ma lo date un weekend. Ha perduto pure la favella. E poi che arriva sono terminato, pure in china una scappolata mi passa a buona una. Tutti i soldi che mi avete dato. Stata un risparata. Grazie, se non sbaglio mi avete chiamato per fare un altro poco di improvvisato, se volete mi intrometto, però non mi fate una commento perché avanza sai difendere, se cade in bicicletta, se dice una fazzoletto è una cosa assai.